Bantuak-bantuak si Pono. Iyo, Pono ko. Eh, Pono, manga duduak siko? Bantuak ayam diakuak se, yang muaram bantuak ayam batino. Ado lagi dirundung masalah dek waang ka. Iyo, masalah baa lo ko sampai-sampai manitiak aia mato lo. Jadi, baa carito, Pon? Ado nan maneteskan air mata, tapi waang jan sampai lo maneteskan air hidung. Bini den maningga dek waang. Lah maningga? Iyo, Ka. Eh, tapi bini ang batigo dulu dapek kaba ka awak ka rantau urang tu, ah. Itulah sababnyo, maningga katigo-tigonyo dek waang. Ai, maningga katigonyo? Iyo. Ah, cubo sabuik yang ma, yang ma nan maningga, ma kampuangnyo. Nan partamo maningga. Ah, maningga di a lo sababnyo? Urang Pariaman. Urang Pariaman? Iyo. Ah, tu baa kok maningga lo nyo? Gara-gara tacakiak makan salah. Oi, makan salah, Pon, murah mati nyo, lei. Iyo, Ka. Ah, tu yang kaduo tu baa lo caritonyo? Nan kaduo bini ambo urang Payakumbuah. Urang Payakumbuah? Mati juo dek waang. Ah, mati kanai a lo? Gara-gara manggiliang lado, takantuik jo takajuik, tatungik kapalo ka batu lado, mati. Mati juo lai. Ai, tu den kecek ka Mak Pono. Rajin-rajin Mak Pono manolong bini. Pati mangukua lado, mimpi lado ditolongnyo, mangukua karambia tolong mangukua karambianyo. Buliah ndak taimpok doh di batu lado doh, Mak Pono. Ndak taimpok, tatungik ka batu lado. Oh, tatungik samo, baso pasisia tu tadimpok namo tu mah, Mak Pono. Nan katigo maningga pulo dek waang. Ah, maningga juo lai. Urang pasisia. Ai, pasisia, a suku tu, Mak Pono? Sikumbang. Oh, dah, yo, sumando awak, Mak Pono, mah. Baitu lo caro matinyo, ah. Mati gara-gara taimpok galon aia. Galon aia? Aia taimpok tu, Mak Pono? Kapalo. Kapalo, eh? Iyo. Ondeh, iyo lah, iyo salut caliak Mak Pono. Batigo bini Mak Pono? Tu baa dek waang lai. Kalau awak laki-laki ko, wajib batigo punyo bini. Ah, tu baa lo, cubo jalehkan ka den, buliah jaleh den. Kalau satu, apo baso Inggris, eh? One. Jadi is? Two. Is one pakak. Is one. Is one. Ya. Kalau duo? One. Two. Eh, two. Wang ndak sekolah. Eh, itu aden dulu dah. Lai sekolah urang tuo awak, tapi pamaleh. Utak ko ndak manca sudah, Mak Pono, ah. Kalau duo, two. Oh, two. Is two. Ah, kalau tigo? Three. Jadi is? Is three. Oh, iyo pandai Mak Pono. Iyo cadiak Mak Pono, awak. Bisuak sekolah lah Mak Pono. Lai bisa kini sekolah mulai liak ko. Ndak bisa. Terlambat. Wang bini lah bara urang? Bini awak ciek baru, Mak Pono. Harus ang tambah duo lai. Duo lai? Ya. Ah, tu buliah tu, Mak Pono? Buliah. Ah, bisuak cari bini lah, Mak Pono. Ini betul, Mak Pono. Pono kamatian bini. Ya. Aden ko, ah, diusia bini. Ah, jadi baa lah? Jadi kito samo-samo dirunduang malang. Ah, jadi kini Mak Pono, ndak usah bimbang barunduang ati doh. Ah, iya. Ah, awak hibur Mak Pono. Jo apo kito bahibur? Jo rabab lah, Mak Pono. Marabab, Bang? Iko rabab awak sandang Mak Pono. Itu nan dapek di bawah diusia bini, awak oto ndak ado doh. Tu masuak tu. Awak dabih lah rabab tu. Ah, Mak Pono badendang, ah. Oke. Nah. Oh. Musrik. Sik.